við byrjum þetta vlogg, þá ætlum við með gjafaleik, Stefán. Tveir heppnir sem við geta unnið 2000 krónur gjafabréf á American Style. Einu sem þú ert að gera er að kommenta og likea vídeoið. Við tilkynum sigurvegara í næsta vloggi. Velkomin. Komið sæl og verið velkomin í vlogg nr. 24. Já. Eða ekki byrjað á shoutout síðan? Já, förum við geggjum shoutout, ég sá svo f***ing mörg góð shoutout, sko. Gerðu þér komment, takk hérlega fyrir þér. Þór, gerðu þér komment. Vá, sko. Allar að kommenta fyrir niður núna. Takk fyrir þessi fallegi skilaboð. Herre, við ætlum að færa okkur aftur þegar ég var hérn sækið pakka sem ég fekk frá póstinum. Sem var bara fyrir, hvað, fyrir fjórum dögum að þeir. Já. Ég var að baka frá póstinum. Þetta er pakki sem ég er núna, sem ég er búin að bíða eftir mjög lengi. Og ég er rosa spennt á opna og ég ætla að sýna ykkur hvað er í honum. Þetta er ljós sem að breyta litum. Bedroom light blue. Amazing. Þú er bara að horfa á hitt vloggið. Við erum komnir hingað í Kóboinn og vlogg nr. 24 er byrjað. Vinnfjörðast að jóluleik gangi á. Stefán, hvað er í gangi hérna? Þetta er dróna barbidúka. Ok, what? Eru við komin í framtíðina? Dróna. Já. Það eru allavega það, annað heldur en þessi dróni. Við erum að fara að dæma stuttmyndakeppni. Fyrsta stuttmyndin sem ég yngi gerum saman, það var 2010. Það var sína brot úr keppni úr hérna myndin okkar. Það er að bíli springur. Já, eitt fyrir að... Allavega, nú erum við á leiðinni í Kóboinn. Í Mólan og Salinn. Það var búið að loka pítsu hérna, ég var að fá pítsu hérna. Sjækum hvort sjækum pítsu er búið. Ingi, það var eitthvað að tala með þér í pítsu hérna, við fengum pítsu. Já, við fengum lósa pítsu, annars við erum farið. Vil ég segja hæ við vloggið okkar? Hæ! Má ekki að sjáta á það? Já. Farið og sörtu Chain TV MD. Herri, þú ætlar að subscribe okkur? Já, við farið þetta. Likeið það og kommentið eitthvað. Subscribe. Herri, við erum bara að koma með 2 subscriber í þessum vloggi. Ætlar þú líka að subscribe að það? Allir að subscribe að þetta. Velkomin í kennsluvídeó Matthew eða Chain TV MD þegar ég er að kenna ykkur hvernig á clickbaita. Fyrst, við gerum að vídjóið. Hvað gerum að svona? Það er loftur. Hey guys, welcome to this vlog. And in today's vlog, we are gonna be jumping from a chair. And we go on a chair, and we jump. And then you can make a clickbait. Okay, maður hoppa að sjón, you can get clickbait, I jump. Ég byrjum að vídjóinu, ég er aftur þá að vídjóa í loftur. Og þannig. Og svo heldur fólk að hoppa, og svo í vídjóinu, það verður bara að hoppa stól. Það er sem mér að segja. Bara hárjátt hjá. Við erum mættir. Við erum að sýna fólkinu hvað erum það. Og við ætlum að dæma þetta. Það verður mjög gaman. Eftir bestu getu. Ef þeir eru með eitthvað viðbjörn sem vilja fá okkur sem dómar á eða DJ þá bara hafið samband. Mér datt aldrei í hug þegar ég var að gera stuttmyndir í grunnskólanum mínum. Það einn daginn eftir ég eftir að dómar á stuttmynd á því fyrir. Getum við sýnt samt angriðs eitt brot úr stuttmyndi? Það er ógeðslega gott. Það fyrir... En hérna, ég sem sagt gerði stuttmynd og þá voru 4 sem mætti í sýningu í grunnskólanum mínum. Mm-hmm. Dag? Það var engin. Það er engin mættur stuttmynd. Það komið langt úr þér efni, ekki bara að byrja að dæmi þetta. Struggle, it's an endlessly, but I wish for a destination. Cause I'm chasing dreams and it don't stop at the station. And if the wheel don't touch the ground... Þeir hýta dómarina, þeir eru eins og þau sjáum það uppi. Hæ. Stefán Atli. Og hérna Ingi Báir. Dómnefndin var einróma sammála. Um það var allt saman. Þetta eru 4 kategóriur sem við erum að veita velun. Það er besta hljóð, besta klipping, besta saga og frumlegasta myndin. Stopp! Við vorum komnir sem sett þarna baksins og vorum að fara að skoða myndina. Og voru að geggja þér það hvað 14 myndir. Og þá komum við tími til að kynna niðurstöðunar, fara upp á svið, veita velun. Ok, fyrir við upp á svið. Mækinn ykkar og ég er bara vel mónna á hann. Ja. Myndin Eima fær við velun er besta hljóð. Ég veit hvað það er. Allt getur gerst part 1. Summer Recap 1. 1, 2, 4.
Það er korda að gefa grunnskólum í Kópa í Bóla. Skemmtilegt að það var svona dómar að vera upp á sviði að kynna. Virkilega gaman. Ef þið eru að búið stuttmynd, er endilega að senda okkur þær. Eins og þið sagði á hann, þá náttúrulega erum við búin að gera eitthvað stuttmyndir fyrir löngu síðan. Já. Og einhvers stað að byrja maður, er gaman að sjá svona, kannski byrjendur. Byrjendur og lengra komna. Herru, færum okkur yfir í næsta segment. Þjú hún eða. Já. Við erum að fara á Kiss FM. Við erum að fara á Kiss FM, við erum alltaf á Kiss FM. Við erum góði vinir Kiss FM, vinir okkar hann Ársæl, Gabriel. Við fórum til Ársæls á Kiss FM, hérna í þessu lokið hérna. Já, já. Blessaðu, blessaðu. Komdu að verða í minni. Hlynur, grjót, haltu kjaft, við erum að vlogga hérna. Við erum að fara í Kiss FM, að fucking vlogga. Ef að henda okkur í Kiss FM, eða? Henda okkur í... Gerðu það að gala að þessu bara 1, 2 og go Já, þið hefur rétt Við erum í Kiss FM stúdíóni Endilega farið á YouTube og checkið á vloggunum okkar Ice Cold Eða bara að svæpi Þetta er ekki hægt undirfram. Já. Mér leggja að sjálfa shoutout. Þið getið fundið mig hér undir þessu nafni. Já, ég ætla að minna henni að likea, subscribe og ítta bjölluna. Okay. Það ég með bjölluna. Ég með bjölluna? Ég með bjölluna. Okay. Það ég með bjölluna. Og ég með bjölluna. Ég með bjölluna. Ég með bjölluna. Þetta var geðast gaman. Ég með bjölluna. Það þengi, þetta er iPhone X unboxing. Byrjum á fyrsta. Byrjum að fá skilti. Það var svona að opna maður Hello Hello Svo tekum maður iPhone-in Það er bara að spegla sig, þetta er góð spegil líka Ok, svo tekum maður síman Setjum maður hinga Og svo tekum við næsta þeim Heyrðu Annar Og svo tekum við næsta Hann er tungur Hann er hlynur Hlynur með hann, já Þetta er þinn Þetta er minn Þau, ég bara kom með iPhone X Ég líka maður Þar Blessa, þú tölum við mig Já Við erum með auka iPhone, þannig að endilega þau vilji iPhone Þá bara Sko, við erum ekkert að kaupa iPhone, þetta er ekki iPhone nokkur. Hlynur á það. Viljum ekki segja það. Ef við viljum samt að fólk haldi að við sjá okkur, þannig að við ætlum ekki segja það. Og það klippum þetta út. Það er útlað það, blessa. Og við ætlum að gefa einn iPhone, þannig að koma sérna. Það er smúð að halda það, blessa. Takk hérlega fyrir áhorfið. Takk hérlega fyrir áhorfið. Ítið hérna á hérna subscribe. Og við viljum bara að allir fara núna fyrir neðan þetta og kommenti til að vera með næsta vloggi. Shoutout á Aron Ökva fyrir bestu kommentin. Og líka shoutout á hérna Notification Squad. Já, sérstætt shoutout á Notification Squad. Senda okkur þitt vídeo þar sem þú segir þurfum í bjölluna. Takk bara vídeo, senda okkur það á Instagram eða Snapchat eða eitthvað. Þannig að við getum segja það. Þá getum við sett þig bara í vloggi. Þú getur bara að vera heima upp í sófa. Bara segja bara, hæ, ég er með bjölluna. Bara, ég er með bjölluna. Ég er með bjölluna. Hefðu, farið sér hérna á hliðina í vlogg það. Það er hérna megin. Já, tjekkja á þeim. Nei, það líka hérna. Hættum sér, bulli. Sjáumst, bye. Blessar. Ég var að klippa þetta í vlogginu okkur með eitthvað þrjá iPhone og... Var ekki sem litli strákur var að kenna okkur? Og skrifum, keiptum þrjá iPhone X, spurningamarki. Næs, þetta er góð.